piɔ̈u köör adï, Nhialic ë diäŋde, mɛ̈ɛ̈r athiɛɛi ëbɛ̈n, yïn lɔ jël Nhialicde, acï ke adoori. Agölken ke wek cuat piny ë bär ye manda lɔ, cherubim ke seraphim, biɔ̈ɔ̈k ke röt piny duurke. Yen man ë tɔ̈, ku tɔ̈, ku bä ya tɔ̈. Na cä cä wä kuɔŋ wei, Rin ku abï ke ya piɔ̈ɔ̈ny ka piny ka nhial ka bɛ̈ɛ̈r, yïn lɔ jiëŋ Nhialicdït, kɔc de piɔ̈u ku riɛɛrdït, Nhialic ë diäŋdït, mɛ̈ɛ̈r athiɛɛi ëbɛ̈n. Hallelujah, hallelujah. Awut ke Bɛ̈nydït, taban, aca tïŋ ɛn cï naŋ issue nhial kën wifi. So, video tueŋ aca puɔl. Wɔk wɔ bï dhil lɔ̈ŋ. Because wifi tɔ̈ kënë ɛn ë wifi piɛth arëët, acïn tëde ban wifi ye better than this ban la yök thïn. Wifi tueŋ ɣɔn aluɔi ë caŋ ɛn ë ca puɔl. Ku la wifi jadid bɛ̈i. Ku wifi ë mafrud bï lui apiɛth. So, këden cïn lui apiɛth ë man aca nyic. Ku ɛn bï dhil bɛ dhuk nɔŋ ke kɔckä, ku ba bɛ tïŋ yöŋ cï rɔt looi. But wɔk wɔ bï jäl kɔn lɔ̈ŋ, na ye nɔŋ kɔc diäŋ ca ke tïŋ, ku ka you are the same people in their die. Wɔk wɔ bï lɔ̈ŋ ku wɔ bï la tueŋ. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, ku në cɔɔtda të nɔŋ yïn Baba, alɛɛc ka dhuk yïn, yïn Yakoba, wun Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda, wun Abraham, wun Isaac, wun Jacob, kacdun cïn piɔ̈u kac wɔɔk, Baba. Cïn wɔɔk ca tïŋ ëkööl cït ëkööl ë Baba. Yïn dhiac kïn thiëcku, Baba, ba wɔ biɔ̈ɔ̈k, ku ba wɔ ŋɔ̈ɔ̈r në dhëldu yic, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Kë bï wɔɔk tënë ye kööl ë Baba, ee wɛ̈tdu, ku të cïn yïn, ke cïn kë la tueŋ, Baba. Yen yïn thiëcku, wifi atɛ̈ɛ̈u ku yï cin, ku ba dhal ke kɔɔr bï bɛ̈n thïn atɛ̈ɛ̈u kek yï cin, yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm, acïn kë yï nuan, Baba, ee wɛ̈tdu, ku ke wɛ̈t ë pïïr, ë miëth de pïïr de wëi, Baba. Yen kac piɔ̈u në wɔɔk, bär në wɔ kɛmkuɔ, ku cɔ wɛ̈tdu cɔ bï lɔ bï në riɛldu, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku gël wɔɔk në këriëëc ëbɛ̈n, ka kɔɔr bï ye video, ka kɔɔr bï ye teem kɔ̈u, Baba. Kënë aca thiëëc në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Hallelujah, praise the Lord, glory. An nyan kuɔcduɔ̈n Ayak, Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, an Yecu Kërtho aya gam ke ye duluäŋdiɛ̈. Ee Bible ni ca kueen, yen ka ba dhiac ke kueen wa wut ke Bɛ̈nydït, acan, acïn video wën cï riääk tueŋ, ë lɔ kënë lɔde. So, cökden buk kueen ë cek, cök dït 6, ë Nyuɔɔth cök dït 6. Ku ciɛɛr abuk gɔl cök thiin ë tök, ku lɔku kɔc cök thiin ë bɛ̈t. Bible ajam lë, alueel lë guɔ nyɔk ŋëm në kuek adöŋ tök de dhorou bei, ku piɛŋ töŋ de läi ke ŋuan ye pïïr në jam cï määr de deŋ. Ye bär, guɔ nyin jɔr, ka jɔŋkör ɣer tul, ku raan cï nyuc në yekɔ̈u ee muk dhaŋ, ku cï yen göl, go bɛ̈n bei ke tiëm, ku bï lɔ tiëm. Ana ye cï adöŋ de rou kuek, kan piŋ län ye pïïr de rou në jam, ye bär, go jɔŋkör dä go bɛ̈n bei, ajɔŋkör thieth, ku raan cï nyuc në yekɔ̈u, ee cï yen nyiɛɛi de dɔ̈ɔ̈r në piny nɔm, bï ŋɛɛ ya nɔ̈k, ku ke cï yen theep them göök dït. Ana ye cï adöŋ de diäk kuek, kan piŋ län ye pïïr de diäk në jam, ye bär, guɔ nyin jɔr, ka jɔŋkör col tul, ku raan cï nyuc në yekɔ̈u ee muk dhaŋ, ee muk medhan, ee muk medhan në yecin. Ku piɛŋ röl cït ke bɔ̈ bei në kaam de läi ye pïïr ke ŋuan në jam, ye riɛm de rap ee ya denario 1, ku ye riɛm ke diäk ke barley ya denario 1. Ku duɔ̈në miök kenë pïu kabiɛi, duɔ̈në ke ye riɔ̈ɔ̈k. Ana cï adöŋ de ŋuan kuek, kan piŋ röt de län ye pïïr de ŋuan në jam, ye bär, guɔ nyin jɔr, ka jɔŋkör ŋök tul, ku raan cï nyuc në yekɔ̈u ee cɔl rinke thuɔɔu, ku biɔɔth panda tiip ke kɔc cök, ku cï ke yiën riɛɛr në biäk de ŋuan de tiɔp, bïk ya riɔ̈ɔ̈k në theep, or bï ya näk në theep, ku në pawɛɛr, ku në thuɔɔu, ku në läi roor ke tiɔp nɔm. A wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, ë kë ca kueen tënë ee wɛ̈t Nhialic. Ee nyuɔɔth cök dït ë dhetem, ciɛɛr ë gal cök tök, ku la kɔ̈ɔ̈c cök bɛ̈t. Amen. So wa wut ke Bɛ̈nydït, kan kën guɔ la tueŋ ë wëëtdɛn yic. Na yïn ye raan yïn ca kuany cök, nïn wäär cï lɔ ɛn ë cï wëët, gokï cït ke nhial go rɔt bɛ looi. Ku ɛn ë cï duɔ̈r ɣet arëët. Ku ke wifi ë bï naŋ issue. Ku tem wëët kɔ̈u. Ke ɛn kën ba bï dhuk. Acan ɛn ë cï ɣet tëmec. Ke të thiin cï döŋ, yen ka ba mar ye wëët yic. Acan cök 5 ku cök 6 a lɔ tök. Ke wek wa wut ke Bɛ̈nydït, wäär ë cök 5. Wɔ ke jam, man adë ke Nhialic de pan nhial, piny akɔɔr bï piny riɔ̈ɔ̈k, ku bï pan jöt, ku bï piny jöt, ku pan nhial jöt bï ke ca. So, riɛŋ de piny yen ke kɔɔr bï jäl lɛ̈k wɔ. Ku buŋ nyuɔɔth, anyuɔɔth ka bï bɛ̈n, ka bï bɛ̈n. Nyicku, man adë ke Nhialic de pan nhial, ë piny nɔm acï ca. Ku piny nɔm abï bɛ thök. Ku kë yen piny nɔm thök, ku kë yen piny nɔm riɔ̈ɔ̈k, ee yen kë ca piŋ arëët. Man adë ke mɛnh raan acath rɛɛc yic. Ku Nhialic de pan nhial acï them arëët, bï mɛnh raan bï jɔ̈ɔ̈ny, ku bï mɛnh raan bï cath ë dhël yic, ku ka kë rɔt piŋ ënɔŋ mɛnh raan. But acie mɛnh raan ëbɛ̈n, ku yen ke kë yen wɔ wɛ̈t Nhialic laar bï, acan anɔŋ kɔc bï piŋ, ku wëlkë ke piɔ̈ɔ̈th. Ku dhaman tɔ̈ wɔ thïn, ë dhaman kanitha. Kanitha Yecu Kërtho ë buŋ nyuɔɔth ë kanitha cï lɛ̈k ku ka cän wëët thïn. Ka cï jäl döŋ, ee yen ë ɣök, Nhialic de paan nhial, ë tɔŋ acï jäl gam, ku ka bï nyuɔ̈th wɔɔk tɔŋ bï rɔt looi dë. Ë tɔŋ, ku kitap, ŋadï, cök 5, acï Bible acï lɛ̈k wɔɔk man adë ke yen man cï nyuc ë thööc nɔm ku ke Nhialic. Ka muk kitap ë cin cuëcde. Ku kitap yen ka nɔŋ yic ka kɔɔr bï ke lueel. Yen ka kɔɔr bï lɛ̈k wɔɔk ka tɔ̈ thïn. Ku ka tɔ̈ thïn töŋ, yen ke kën ye cuk kueen. Ku ka bï lɔ, ka bï jäl lɔ, ka bï lɔ thök. Ka kɔ̈k bï bɛ̈n. Ke kitap ë kɔɔr raan bï lieu thok. Nhialic de paan nhial ee just God. Ku Nhialic de paan nhial luŋde always apiɛth. So, ë thiic, ë paan nhial acï thiic, ë malaika acï ke thiic, anɔŋ raan tɔ̈ ke ye raan piɛth, aye thoŋ Liŋlith ë cɔl worthy. Na raan tɔ̈ ke ye worthy, ku be kitap ë bï lieu thok, ke bɛ̈ɛ̈ikä. Paan nhial ë thiic aya. Ka tɔ̈ paan nhial aye malaikai. Go ciën ke yök. Go piny nɔm bɛ thiic, ku ka ye wɔɔk. Go piny nɔm bɛ thiic, go ciën raan bï kä. Can be kitap ë bï lieu thok. Ku yen ke cɔ̈k ë paan atïïp ke kɔc ë paan në yäk ë piŋ. Ee të cïn tïïp, të tɔ̈ tïïp thïn agut cï kööl ë luk. Cïn ke mai thïn agut cï kööl ë luk. So, aa ke thiic, anɔŋ raanduɔ̈n yak yök, nɔŋ kë piɛth cï looi piny nɔm, wɔ nɔŋ kë piɛth cï looi paan nhial, ke bɛ̈ɛ̈ikä. Yen ke kë cï Nhialic paan nhial thiic. Ke yen, acïn raan cï bï yök. Acïn raan cï bï yök kë cï këpiɛth looi. Ku aye nyɔk. So, raan cɔl Jɔn ë daai, ë nyuuth ke ka loi röt ëbɛ̈n ë thööc nɔm, ku ka loi röt ë paan nhial ka bï rɔt looi. Ke yen ɣɔn, aluel cï bï dhiaau në kë cïn ë raan cä yök, but aluel lɛ ke bï, ka cï ŋadï bï yɔ̈ɔ̈k, acï raan töŋ, la, ŋadï, röör ke 24, cï thööc cï gɔl piny. Cï bï yɔ̈ɔ̈k ku luel dun dhiaau, aluel lɛ ŋadï atɔ̈, aluel lɛ nyɔk. Nyɔk ë worthy, nyɔk, yen ë thou, ë tem rör. Nyɔk ë tem rör, ku ke kɔc ɣɔɔc në riɛmde. Ë kɔc ɣɔɔc Nhialic në riɛmde. Ku ke kɔc, acï ke cɔl ë bäny ke kak Nhialic. So yen ë nyɔk, yen ke yök, ke yen ye worthy, be kitamë bï lieu thok. Ku lim thok yen ke kë ŋic ca piŋ, ye luel adök, ë kitap ku ë nueet adök ke dhorou. Adöŋ tök aye kuɛɛr wei, ku tïŋ yöŋ bï rɔt looi, ku kuɛɛr adöŋ tök wei, ku tïŋ yöŋ bï rɔt looi. Ke yen ë nyɔk, acu piŋ tëthiin cï döŋ wei wäär, ai diɛɛr piɛth ke cï ke kir. Cïn ke yen piɔ̈ny ë kak paan nhial. Cï man yen wɔ ke piɔ̈ny tënë. Ku ka buk piŋ ke diɛɛrkë, akaar ba ke kueen tënë, because ë important arëët. Ë important arëët. Ku ka cie ka tɔ̈ paan nhial ke pɛ̈i. Agut cï ka ke tiɔm nɔm, ake cï ket ya. Ka tɔ̈ tiɔm nɔm aket. Ku ka tɔ̈ paan nhial aket. Ku jɔl a ka tɔ̈ paan atïp kɔc aket ya, ku ka ye jam man adë ke nyɔk. Yen ka piɛth, nyɔk yen ka piɛth, acan bï këdäŋ, bï ye kitamë bï lieu. And so, aba gɔl tënë kën tueŋ, ë këdäŋ, ë cök dï, ë cök thiin, ë ca tiëŋ tënë, ë cök thiin 9 agut cï 11. Cök thiin 9 agut cï 11. Aluel ku cak ke looi, ë cök 9, aluel ku yekë din jöt ket, yïkë jam. Ye yïn ka piɛth në lɔ̈m de kitap, ku ba dök kuɛ wei. në kë cïn yï nɔ̈k, ku ca kɔc ɣɔɔc, ku ca kɔc ɣɔɔc Nhialic në riɛmdu, në dhïn ëbɛ̈n, ku në thokic ëbɛ̈n, ku në juööric ëbɛ̈n, ku në wëlic ëbɛ̈n, ku cakë looi ë ke ye kakë cieŋ de Nhialic, ku yïkë bäny ke kakë Nhialic, ku bïk piny ya dɔŋ nɔm. Ca tïŋ, bï ya kuum kenë Nhialic, bï ya kuum kenë Nhialic. So we dït kënë, ë din cï röör dït ker, ku jɔl a läi dït. Ku tënë, aluel a malaika juëc ajäl bï bɛ̈n. Dun malaika, malaika tɔ̈ pan nhial ëbɛ̈n. Ku jɔl a kɔc ke piny nɔm, ku jɔl a ka tɔ̈ pan atïïp ke kɔc. Yen ka aluel alë guɔ nyin jɔr, ku piɛŋ malaika juëc, piɛŋ ke röt, ë ke wiël thööc, ku läi ke ŋuan ye pïïr, ku röör dït, ku ciinden ë ye 100,000, 100,000, ku 100,000 në 100,000. Ë ke jam në röt dït, ye nyɔk ë cï nɔ̈k, yen ka piɛth bï riɛɛr lööm kenë tïŋ. So wë tënë dinda ber ba ker, aluel a nyɔk yen ka piɛth bï riɛɛr lööm. So riɛɛr aye gäm kɔc ku ka cuk piŋ ɣɔn nɔŋ Yecu Kërtho, aluel riɛɛr ë yen ë pan nhial. Ben këriëëc ëbɛ̈n, ben nhiɔl ya tuɔ̈p piny anɔm, ku ben këriëëc ëbɛ̈n ya jam a Yecu Kërtho yen ke bɛ̈ny. So wë tënë aluel a ke ye riɛɛr. Yen ke din ket ke tënë, aluel a nyɔk ë cï nɔ̈k, yen ka piɛth bï riɛɛr lööm, ku naŋ käŋ, ku nyiny de käŋ, ku aŋök, ku riëëu, ku nhuɔɔm, ku athiɛɛi. Ë dït kënë, ë din ker këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ pan nhial ku piny nɔm ku pan piny. Ku jɔlkë Nhialic wun jɔlkë bɛ piɔ̈ɔ̈ny, aluel ku piɛŋ këriëëc ëbɛ̈n cï cak, kë tɔ̈ pan nhial, ku kë tɔ̈ në tiɔm nɔm, ku kë tɔ̈ në piny thar, ku ka tɔ̈ bɛɛr, ku këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ në ke yiic, piɛŋ kënë ye jam, ke ya bä thiɛɛi ku riëëu ku nhuɔɔm, ku cieŋ bï ya tɔ̈ kenë yen, yen man rɛ̈ɛ̈r në thööc nɔm, ku të nɔŋ nyɔk, athɛɛr wadä. Ca tïŋ? So, këriëëc ëbɛ̈n, këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ pan piny, ku tɔ̈ pan nhial, ku tɔ̈ pan atïïp ke kɔc. Yen ke kë ca piŋ tënë, aake piɔ̈ɔ̈ny Nhialic wun, ku aake jam, ë ya bä thiɛɛi bï ya tɔ̈ kenë yen man rɛ̈ɛ̈r ë thööc nɔm ku jɔl a nyɔk. Athiɛɛi bï ya tɔ̈ ku nhuɔɔm. Ku ke ka cïn wɔ ke jam at different time, ye nhuɔɔm ye ŋö, ku ya thiɛɛi ye ŋö, ku ke ka ye piath, na ye raan kuany cök, ke ka lëu ba ke nyic, ke ka lëu ba ke nyic. And so, yen ke din ke tëkën, ku yen ke tëthiin cï döŋ wei wäär. Man adäŋ, ke nyɔk, yen ke bï lueel, ayen ke bï kitab liep. Ku ka cuk piŋ manë, anadäŋ, ke yen ë cök ŋadï, ë cök dhetem, yen ke bɛ̈n, ku yen ke kitab jal liep manë ë cök dhetem. Ë cök dhetem, acuk piŋ nhial tënë, ku wɔ bï jal la tueŋ. Ë cök dhetem. Aluel lë, ë guɔ nyɔk ŋëm në kuek adök, adöŋ tök, adöŋ töŋ de dhorou bei, ke kuek adöŋ töŋ de dhorou, ke kuek bei. Ca tïŋ, ku piɛŋ töŋ de läi ke ŋuan ye pïïr, në jam cï määr de deŋ ye bär. So, kë bï rɔt jal looi tënë, adök aye kuek. Ku na cä adök kuek, ke ka nyuth Jɔn. Län tök ke jam, ku yöök Jɔn luel bär, bär tïŋ kënë. So, ke yen wa wut ke Bɛ̈nydït, an bï jal a bɛ̈n thïn, an bï jal a bɛ̈n thïn. Nhialic de pan nhial, tɔŋ abɔ̈. Tɔŋ abɔ̈ ku yen ke ke le Nhialic de pan nhial. Yen ke ke le wɔ, because Nhialic de pan nhial ë Nhialic piɛth. Acï kɔɔr bï ya naŋ ke looi, ke kën lɛ̈k mɛnh raan. Ë wɔ lɛ̈k ka cï rot looi pan nhial, ku ke wëët wɔɔk man pan piny. Lɔ ku bɛ̈n cï man yen wek ke piŋ man adë, ke lueel wɛ̈tde acie thou. Kuarkë kuarkua lɔ ku ka wɛ̈t Nhialic piŋ, ku ber kuarkë kuarkë kɔc lɔ ku ka wɛ̈t Nhialic piŋ, ku wɔk ber ba tɔ̈ tënë man ku wɔ piŋ wɛ̈t Nhialic. Ku yen akën kɔn dak, bï wɔ lɛ̈k wɛ̈t Nhialic, bï wɔk lɛ̈k wɛ̈tde. Ku Nhialic de pan nhial acie ye riɛɛr yen ë nyooth, yen ë nyooth acan ben kɔc nɔ̈k. Acie riɛɛr ë nyooth. Nhialic de pan nhial ë piɔ̈u thök, ŋadï riɛɛr mɛnh raan riɛɛr en nɔm. Yen mɛnh raan ye yɔ̈ɔ̈k ku luel wël piɔ̈u ë rɛɛcic. Bär bei në rɛɛcic, ku bär ënɔŋ ɛn. Ë kënë yen ka yen Nhialic de pan nhial aye lueel thaa thok ëbɛ̈n, yeŋö kën looi, ë wɔ tuɔ̈c Wän töŋ de Yecu Kërtho. Acan bï bɛ̈n, bï thou në yïn, ku ɛn cï man ë cïn wek ke piŋ. Ku bï wɔɔk bɛ̈ɛ̈i bei në rɛɛcic, bï wɔɔk päl kärɛckuɔ. Wɔ ye ke päl kärɛckuɔ në riɛm de Yecu Kërtho. Acï lueel bäkë nɔŋ ɛn, ku week, we bäkë päl kärɛckuɔn. Ku lueel wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th. So Nhialic de pan nhial akɔɔr bï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th wel. Akɔɔr bï raan bï piɔ̈u wel. Ku bï raan bï rɔt dhuɔ̈k Nhialic. Ku Nhialic de pan nhial abï yï la waak. Abï yï la waak në riɛm de Wän töŋ de Yecu Kërtho. Abï päl kärɛcku. Ku yïn, yïn bï tɔ̈, ke yïn ɣer, ke yïn cï la pak. Yen ke kë ye Nhialic de pan nhial, yen ke kë ye lɛ̈k yïn, ku yen ke kë ye lɛ̈k ɛn. But so Nhialic de pan nhial aye kɔɔr arëët acan bu wɔ piɔ̈ɔ̈th wel, to repent, aye thoŋ Liŋgelith aye cɔl repentant. Aye kɔɔr arëët acan bu wɔ piɔ̈ɔ̈th wel, ku bu bɛ̈n nɔŋ en. Bu bɛ̈n nɔŋ en, ku yen aye lɛ̈k wɔk man adë ke nɔŋ pïïrde tɔ̈ tueŋ, nɔŋ pïïrde tɔ̈ tueŋ, pïïr ë cɔl pïïr athɛɛr atɔ̈. Piny jöt ku pan nhial jöt abï ke cak. Abï Nhialic de pan nhial abï ke cak. Ku ka ye lueel lɛ yïn, wël piɔ̈u, ku bär ënɔŋ ɛn. Ku yïn ba päl kärɛcku. Yïn bï waak në riɛm de Yecu Kërtho. Ku yïn bï bɛ̈n, yïn bï cieŋ kenë ɛn, panɔm jöt, bï Nhialic de pan nhial bï bɛ looi. Yen ke ke lëk yïn, ku yen ke ke lëk ɛn. Piny nɔm ëmanë ariɔ̈k kɔc. Piny nɔm ariɔ̈k kɔc ku ka buk piŋ alë. Abuk piŋ alë, yeŋö piny nɔm kɔc amɛthke. Piny nɔm ariɔ̈k kɔc. Ku kë ye Nhialic de pan nhial ye kɔɔr ye lueel bäkë. Bäkë nɔŋ ɛn. So, you know, you don't have to, yen Nhialic de pan nhial, acïn, yïn ku ɛn, acïn yic acan bu ya enemy de Nhialic. Bu ya kɔc ka tɛɛr ke Nhialic. Because Nhialic de pan nhial yen ke cak ɛn, ku yen ke cak yïn, ku yen ke cak këriëëc ëbɛ̈n. Ku piny nɔm ëtën aya dönyde. Ku yen ajël ë cu riɛɛr ë tör we awut ke Bɛ̈nydït. Bï raan bï jäl cu a enemy de Nhialic. Bï raan bï jäl cu jam ku luel ɛn Nhialic anɔŋ atɛɛr kenë Nhialic. Ku ke cïn kë cï Nhialic looi. Nhialic de pan nhial yen ke cak yïn, ku yen ke tɛ̈ɛ̈u wɔɔk ëtënë piny nɔm. Ku yïn wɔ miëth de pïïr de guɔ̈u. Këriëëc ëbɛ̈n acïn kë kën yen wɔ. Na ye kë kɔɔrku acan ben wɔ piny nɔm cieŋ ëtënë ka cï yen wɔ. Ya akɔ̈l ka cï yen wɔ, ye pɛɛi ka cï yen wɔ, ye deŋ, ye pïu ke deŋ ka cï ke yen wɔ, ye miëth ye cam ka cï yen wɔ. Acïn kë kën yen wɔ, ke yen ë Yakoba, Nhialic pïïr. And so we ye jäl cu riɛɛr ë tör, acan bï raan bï jäl lueel ku lueel lɛ̈k ɛn ka nɔŋ kë thäär kenë Nhialic. Acïn kë thärku kenë Nhialic. Aya dhuɔɔm wa wut ke Bɛ̈nydït. Adhuɔɔm yen ke kë näk mɛnh raan. Ku wɔk wɔ bï bɛ̈n thïn ëmanë, wɔk wɔ bï la thïn, abu dhiac ke tïŋku. Nhialic de pan nhial abï piny nɔm abï jac. Ku na bï piny nɔm luk, ke yen ke kë jiël kitap, yen ke kë jiɛɛm en thïn. Ë kitap ë ne kuenku tënë, kitap ë nyooth, yen ke kë jiɛɛm en thïn. Acuk kɔn piŋ wäär, ë kanitha acï kɔn wɛ̈ɛ̈t. ku lueel ëlä, ë kë kɔɔr nɔŋ wɔɔk ë kë, ku kë cï kɔɔr nɔŋ wɔɔk ë kë. Ku manë, ajɔl a luk kënë. Jɔl a ka bï röt jäl looi ëmënë, ka ben pinynhom ke jäl riääk. Ku yen Nhialic de pan nhial, luŋ ben pinynhom lu, acu ŋadï, acu bï lööm ke ye ke kɔc yic ku cu bï piŋ ë ke lueel. Acu tïŋ ɣɔn cïn Nhialic de pan nhial, Sodom ku Gomorra, acu tïŋ ɣɔn cïn ë luk. Ɣɔn, so yen ke kaka bï röt dhiɛl. Sodom ku Gomorra ɣɔn, Abraham, yen ke bï lɔ̈ŋ wën ë mänh. Ayen wën ë mänh, kɔc ke diäk, kɔc ke Lot ku tiŋde ku mïth ke kerou. Ku jɔlkë yɔ̈ɔ̈k, jël malaika yöökë, ku lueel na piɛŋkë ŋadï mac ke löny alë pan nhial akuɔ̈c exactly të cïn e lueel thïn. Ke we duɔ̈kkë liec. Raan bï liec, ke ka bï ŋadï, ke ka bï döŋ piny. O, ke kënë, acï bï piŋ ë lɛ̈k ke kedhie. Ana ye jälkë lööny dhöl, jälkë kar. Aluel ke të wën cïn Sodom ku Gomorra cïn ke jäl riɔ̈ɔ̈k, go tiŋ Lot go liec. Ku yen ka luel ke bï döŋ piny ke ye kuur. Ku yen ke din yak piŋ, tiŋ Lot cï wäth ke ye kuur. So, Nhialic de pan nhial ë kɔc lɛ̈k. Ku na piŋku wëlke, ke wɔɔk wɔ dhiac, ke ke kony wɔɔk. Cï man, Lot kenë nyïïrke, akën bï thou. But tiŋ Lot, ë nyin bï jäl, ku kek aa ka le Nhialic de pan nhial wëlken ye ke lueel, aye lueel buk wëlke piŋ. Aye lueel buk bɛ̈n nɔŋ en, ku yen abï wɔɔk bï piööc. So, kënë ë judgment. Nhialic de pan nhial ë luk, ku ka cuk tïŋ ɣɔn, ku ke kɔc kony. Ë Lot acï bï kony kenë nyïïrke. Ku yen ke cɔɔk ë piny de ŋadï ɣɔn, ë mïth ke Itharel. Ɣɔn piny de Egypt, Egypt acï luk, acï jac. Ku ɣɔn cïn Egypt jac, kɔc acuk bï kueen ë Bible yic, ka cï röt looi. Ka cï röt looi, ku ka cie kapiɛth. But ë Itharel acï bï kony, acï bï bɛ̈ɛ̈i bei piny de Egypt, ku yen ke cɔ̈kdu ye köölë. Ajam kenë yïn, abï yï luäk bei, abï yïn ku ɣɛn abï wɔ luäk bei, abï wɔ luäk bei ye riäŋ dïït yiic, abï wɔ luäk bei ye judgment dïït yiic. So yïn ku ɣɛn, wɔ cï kɔɔr buk tɔ̈ thïn. Ku ka buk tïŋ alë ka bï röt looi. Ku Nhialic de paan nhial na gam en, ë ka bï bei, ku ka kony yïn. Cï man kanitha man, kanitha luel ka bï, abï jɔr ke ka ke röt looi. Të yen kɔc juëc ye kuɛɛn thïn. Ku yöŋ yen ë looi ya, acan yen acï ɣɔɔc riɛmde, ku ka cï bɛ̈i bei rɛɛcic, ku ka cï kɔɔr ba bɛ döŋ, ba bɛ tɔ̈ in this judgment. Ë judgment bï rɔt looi tënë. Ë judgment bï rɔt looi tënë, ë judgment arac. Ku kë ye Nhialic de paan nhial looi ke cïn piɔ̈u riääk, acie kë yen, ŋadï, acie kë yen pïïr. Abuk jäl tïŋ, adöŋ nhiac cï kuee, adök ke kuee nhiac, ku adöŋ nhiac cï kuee, anɔŋ kë bɔ̈ piny nɔm. Ku yen kë bɔ̈ piny nɔm, ee kë bï kɔc bï dhom, ee kë bï kɔc bï dhom. Acuk piŋ në ëtënë, aluel ëlä, ku të ben wɔ ye tiëŋ thïn ë kë, aluel ëlä, guɔ nyin jɔr, ka jɔŋkör ɣer tul, ku raan cï nyuc ye kɔ̈u aye ŋadï, Aye King James, aye lueel kë cï nyuc ye kɔ̈u. Ayoku lueel ke raan, ku acie tääu ke raan, but acie raan cït mandun, ku acie raan cït mandiën. Kek aa spirits, aa ka bɔ̈ pan nhial, aa ka toc ke pan nhial. Aa spirits, they are not human, acie kɔc. But acän thok, aköl kɔ̈k ë wɔk duɔ̈n nuan, so ke buk lueel, man adë, ke yen man cï nyuc, yen man cï nyuc në Ajöŋköör ɣer kɔ̈u. Aluel a yen, aluel a ke yen ŋadï, aluel a ke yen dhaŋ. But aya lueel thoŋda, aluel ka nɔŋ tëthiin cï rɔt dhil wuɔ̈c tɛ̈kdë kɔɔr bï gɔ̈r ke ye dhaŋga, but acï gɔ̈t ke ye dhaŋ. Acï thoŋ Lëŋgëlith ëbën, acï lueel ku lueel ëlä ke bow and arrow. Bow and arrow, ku ë liu ɣɔn kën wɔɔk, lakin acï kɔc juëc acï dhil ya tïŋ yen ken. Akuɔ̈c man ben wek ke tïŋ, ë kënë yen ke bow, yen ke bow, ku jɔl a arrow. Ë tënë, ke cï yen en, ee kë cï rɔt gööl ëlä tënë, kë cï rɔt gööl ëlä tënë, yen ke yen ë. But ë kënë, akënë yen en, ë kë ye cɔl arrow, akënë yen en. Ku arrow, yen ka wäär, yen kɔc la yäp rökï, but acie wɔɔk, aca dɔc tïŋ ënɔŋ wɔɔk, ŋadï ënɔŋ Jiëŋ. Aya tïŋ ënɔŋ jur, ku jɔl a kɔc kɔ̈k, ku jɔl a kɔc thɛɛr ɣɔn kë. Ë kënë aa jäl miit, acie miit ke kënë ajël rɔt puɔ̈l, ke kënë ajël puɔ̈l ë arrow. Ke yen arrow ajël lɛi, ajël lɔ thɔ̈ɔ̈r. Ca tïŋ? So kënë, ë yen kë tɔ̈ Ajöŋköör kɔ̈u, kuath Ajöŋköör, ë kënë aliu kënë yen. So na liu kënë yen, ë yakë yök jɔl a ŋö mën? Yen acï bɔ̈ bï thɔ̈ɔ̈r, acan bï kɔc tɛm röth, or bï kɔc nɔ̈k ë dhaŋga. Acan na moc dhaŋga wula, you know, ɣɔn, kɔc ɣɔn ye use, na moc ke yen ëlä, ë tëden ë nhiɛɛr, ë tëthiin moth, tëthiin moth. Kuɔc tënë, kuɔc man ben wek ke tïŋ. Aye jur, aye ke yen thok sim. Ayen thok ke be län ë nɔ̈k. Ye we sim këroor, wala ye sim ŋö, atom ciɛ̈t man, you know, ɣɔn thɛɛr, na cï këroor cï naŋ, cï raan ŋɛi kai, ku ye këroor rac arëët ke raan athou. Acan aluel ë sim, ë simden, yen ke raan la nɔ̈k. Ke kɔc ke ye ŋadï use, wɔɔk, wɔ ye bith, ka kuɔ ya bith, ku jɔl a yï tɔŋ, ku jɔl a yï lec, ke ka kuɔn yen wɔ ke thɔ̈ɔ̈r. Lakin jur aa ke ka yen ke thɔ̈ɔ̈r. So aluel a yen, ë yuɛnh akënë yen ë. So na kënë yen ë yuɛnh, ka ye kɔc juëc aye ke lueel yen ke bɔ̈, abɔ̈ ke kuath Ajöŋköör ɣer. Ku Ajöŋköör ɣer, ku ke ɣer, ku ke ɣer ëbɛ̈n aye, you know, aye kɔc lueel ake bɔ̈ nɔŋ Nhialic, or maybe ke Yecu. Aye kɔc kɔ̈k aye ke lueel ke Yecu. But ë kënë acie Yecu. Ë jɔŋrac. Jɔŋrac, yen ka bɔ̈ bï kɔc bï dhom. Yen ka Ajöŋköör tueŋ. Ajöŋköör tueŋ ë jɔŋrac. Yen ke lony acan bï kɔc bï dhom. Ku adhuɔm wa wut ke Bɛ̈nydït, adhuɔm acie ke buk ya lööm ke ye ke thiin koor. Adhuɔm yen ke ke näk raan ëbɛ̈n. Ku yen ke ke cɔɔk mɛnh raan ca la many aber. Jɔŋrac, yen ke tïn kɔc näk thïn. Acuk tïŋ ɣɔn domi, Adam kenë Kawa, yeŋö lööny ke? Ake lööny adhuɔm. Ku jɔŋrac të ben bɛ̈n acan bï kɔc bï dhom, acie yïn ë dhom acan ba nyic ku luel, "Oh, kënë ke jɔŋrac, këden aca gam." No, ë rɔt thiaan. Ë rɔt thiaan. Aköl kɔ̈k, cïman buŋ Jop. Buŋ Jop, ë yen jɔŋrac, yen ka lɔ ŋadï, yen ka yöök Nhialic ku luel lɛ na luɔi Jop, na luɔi kënë ku luɔi kënë, ke Jop abï lar. Ku bï ku akën lɛ Jop man yen Jop. Ku bï ku looi ke kärɛc ken ɣɔn ke bɛ̈n. Ca tïŋ, acan bï Jop cï bï nyic, man na nyic Jop ke ye yen, ke Jop ajam, ke ka ber ŋɛi la piɔ̈u riɛɛr ku luel, "No, an bï Nhialic aba tiit." So yen ë rɔt thiaan. Ku yen ke cɔ̈k ë Yecu Kërtho. Kɛn tïŋ ɣɔn kën Yecu Kërtho kën la dhom ɣɔn, Ku lueel lɛ, ŋadï, acï la them. Ku them yen kɔc them, adhiac cï yadë ke ya dhuɔɔm. Them yen kɔc them, adhiac ke ya dhuɔɔm. Ë bɛ̈n several forms, ŋadï, ë yen ë jɔŋrac. So, ɣɔn cïn Yecu Kritho, ɣɔn cïn yen la them, acï jɔŋrac acï yök ku lueel lɛ, na guɔ̈r yïn nhiɔl piny ku dor ɛn, ke yïn ba yiën piny nɔm. Ca tïŋ, ke yïn ba yiën piny nɔm. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ ka juëc ye jɔŋrac ye ke looi, acan ben ke mɛnh raan dhom. Na ye raan nɔŋ piɔ̈u ka ke piny nɔm, ku Yecu Kritho ye raan nɔŋ piɔ̈u ka ke piny nɔm wën, ë cï lueel, "O, piny nɔm, na yïn ɛn, ke yöŋ dië cän ɛn ë löm, ku ba këdiɛn ka löm thïn, ɛn bï riɛɛr, ku ɛn bï naŋ riɛɛr, ku ɛn bï bäny, ku ɛn bï kënë aba looi." Ca tïŋ? Acï Yecu Kritho ke ka ɣɔn cïn ke ye la them kë. A Yecu Kritho na ke cï ke gam, ku bï ke looi, ë yïn ku ɛn ë dï cuk tɔ̈ tënë ye kööl. Ë dï cïn kë cï wɔ bɛ̈i bei rɛɛc yic. Because the minute bïn ya sin, aca raan bï kɔc bɛ̈i bei rɛɛc yic, ee raan ë kɔɔr raan cïn guɔ̈p rɛɛc. Ku ë kɔɔr bï Yecu Kritho, akɔɔr bï la dhom, acan bï Yecu Kritho bï rɛɛc looi. Na Yecu Kritho cï rɛɛc looi, ë dë kën wɔ bɛ̈i bei. Ë yïn ku ɛn, ë dë dhiɛc ku ë cuk la many aber. So them acuk bï ya lööm, ku ke cie them ëtök ë cɔl këdäŋ adhuɔm. Ka ka yen ke kɔc dhom, ë yadë yen jɔŋrac. Acuk tïŋ, anɔŋ raan cɔl Nehemiah. Nehemiah, ë cï Nhialic, ë cï yiën riɛɛr acan bï päny bï la yï. Päny ë Jerusalem ɣɔn cïn wïïk. Na ye leer ë kɔɔr bï la yï, ke kɔ̈k atɛɛr bɔ̈. Ku ye ke kɔɔr acan cï bï yï. Ee ke kɔɔr ë thaa thok ëbɛ̈n acan bï nɔ̈k. So, na ɣɔn ëkööl tök, ke ke lɔ ku lek raan kɔc kɔ̈k lek yɔ̈ɔ̈k ku luel ala cɔc abɔ̈ nɔŋ wɔɔk ku acan bï la tiit dhël acan bï nɔ̈k. Go Nhialic go luel në wodun lɔ. Ku yoŋu. Nhialic paan nhial ë kɔc kony. Na bär ënɔŋ yïn, ë ka kony yïn. Ëkööl ë them. Can acï Yecu Kritho acï lɛ̈k wɔɔk ë buŋ ë ŋadï, ë buŋ ë Nyooth, cök dït ë 3, cök thiin ë 10. Acï lueel lë, raan bï kɔ̈ɔ̈c, ë ka bä kony ëkööl ë ŋadï. Cɔc atiɛŋ ëtënë, acan buk tïŋ man adä, ke Nhialic de paan nhial ë kɔc kony. So, cök thiin ë 10. Cök thiin ë 10 ajam ëlä, kë cïn wɛ̈t de liɛɛr de apiɔ̈u muk, abän yïn ya muk në thaa them yïn aya. Thaa bï bɛ̈n, thaa bï bɛ̈n, bï piny nɔm lɔ̈ny, bï piny nɔm lɔ̈ny nɔm ëbɛ̈n, bï kɔc them, kɔc ye tiɔp cieŋ nɔm. Ca tïŋ, kɔc abï ke them. So, ku yen ke thaa jiɛɛm Yecu Kritho. Ku yen ke ŋadï, ajɔŋköör. Ajɔŋköör abï bɛ̈n, abï kɔc bï dhom. Ku na cï kɔc dhom, ke mɛnh raan abï löny. But yïn, na bär ënɔŋ en, aca piŋ ënë. Aluel yïn ba kony ë thaa be, ë thaa ku le bɛ̈n, ke Nhialic de paan nhial aluel yïn ba kony. So, yï week wa wut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de paan nhial atɔ̈ ke tit. Atit yïn ku ka tit ɛn, buk bɛ̈n ënɔŋ en, acan anɔŋ ka juëc bï bɛ̈n piny nɔm ëtënë, ku ka luel bï wɔ kuɔny ë ye thaa. Aluel bï yïn ku ɛn bï wɔk protect ye thaa, cï man ɣɔn cïn mïth ke Israel, ɣɔn cïn ke protect, ɣɔn looi judgment piny de Egypt, ɣɔn ben piny de Egypt ben ye kumë, Nhialic de paan nhial ë Israel acï bï kony, abï dhiac ke kony yïn. Adhuɔm arac arëët. Wa wut ke Bɛ̈nydït, ë ciɛ̈r ke ke thiin koor, but arac. Nɔŋ raan ë cɔl Samson. Samson en ë cï ŋadï, ë ye raan ë cï Nhialic, acï ye riɛɛr. Ku riɛɛrde ë tɔ̈ nhiëmde yic. Ku acï Nhialic cï lueel lë, taban riɛɛr acie mafrud bï lɛ̈k enemy, acie mafrud bï lɛ̈k raan atɛɛr. Ke yen anɔŋ nyan cï nhiaar arëët, ku nyan ë nyan kɔc ka tɛɛr, nyan Palestine. Ke yen nyan ë wënë acï bï ya la dhom, acän bï wënë bï lɛ̈k riɛɛrde, cän wënë ë rir arëët. Ca tïŋ, cän wënë ë rir arëët. So, adhuɔm alëu bï bɛ̈n ɣön juëc arëët, alëu bï bɛ̈n nɔŋ raan nhiar. Alëu bï bɛ̈n nɔŋ muɔ̈th, cï man kërë Job. Aye mɛ̈thken ke Job ke ka cï jɔŋrac ake cï ke use. Alëu bï bɛ̈n nɔŋ girlfriend or boyfriend, alëu bï bɛ̈n nɔŋ raan nhiar arëët. Delilah ë lɔ ke wën acï bï dhiɛl piny. Samson acï bï dhiɛl piny, cï bï yuir. So them acuk bï ya lööm ke ke thiin koor, ku adhuɔm acuk bï ya lööm ke ke thiin koor. Wɔ kɔɔr buk jäl adhuɔmic. Anɔŋ ka juëc tɔ̈ manë, anɔŋ röl juëc jam ë mɛnh raan nɔm. Ajam ë mɛnh raan nɔm, alëu bï yïn yɔ̈ɔ̈k, ku luel ala, you know, ka cï Nhialic lueel ëlä. Cï man ë muɔny aŋadï ɣɔn, cï man ë muɔny South Africa. Muɔny South Africa, ë bï rɔt bï yök cï dhom. So wɔk akɔɔr buk ya careful adhuɔm. Yen ke ke cän jam thïn arëët tënë, because adhuɔm ë kɔc ŋadï, ë kɔc riɔ̈ɔ̈k. Alëu bï nɔ̈k, ku na cï yïn cak nɔ̈k ya, adhuɔm, ke ka lëu bï lɔndu. Ke cï Nhialic de pan nhial lueel ba looi, ka lɔ thueet, ke ka lɔ thueet. So this white horse, ajɔŋköör rac arëët. Ajɔŋköör rac arëët. Ajɔŋköör bɔ̈ kenë adhuɔm, ku ka bï piny nɔm abï bï dhom, ku yen ke cɔk jɔŋrac miäk abï bɛ̈n, ku ka bï piny nɔm abï dhom. Abï piny nɔm abï dhom, ku ka bï kɔc juëc abï ke luath wei kenë yen. Dhaman ben bï kum miäk piny nɔm tënë, acuk piŋ man adë ke jɔŋrac abï bɛ̈n, abï bï kum tënë piny nɔm, ku abï bï kum run ke dhorou. Ku ke run ke dhorou ke ka ye ke cɔl tribulation. Ke ka ye kööl riäŋdït, ke ka ye kööl riääk. Ë tek ke ca rou. The first three and a half, ku jɔl a three and a half ciëën. So, ë dhaman, ë dhaman bï rac, ku gölde yen kenë. So wɔ cï piŋ yadë, wɔ cï piŋ, ë ye ajɔŋköör bï bɛ̈n. Ajɔŋköör bï piny nɔm abï bï dhom. Ajɔŋköör abï piny nɔm abï bï dhom, ku ka bï kɔc yiɛc wei ë dhël Nhialic yic. Ku acän cï bï yiɛc wei ë dhël Nhialic yic, ë ba bɛ̈n nɔŋ Yakoba, ë ba bɛ̈n nɔŋ Nhialic, ku ba bɛ̈n nɔŋ en, ku yen abï yïn ya kony. Cï man ɣɔn ë Nehemiah, kɔɔr ben ye dhom, go Nehemiah yɔ̈ɔ̈k ku lueel, no, dun lɔ. Acän anyic kë nɔŋ kɔc be dhom, ku yen ke cɔ̈k du ye köölë. Na tɔ̈ku kenë Yecu Kërtho, Nhialic de pan nhial tɔ̈ wɔk, inside us, ke ke wɔ kony. Na nɔŋ kë kɔɔr bï jɔk lueel, ka lueel lɛ, no, ë kënë dun ë gam. Ë kënë ayen ëlä, kënë ayen ëlä. So yen ka bï wɔ kony, acïn raan dɛ̈ bï wɔ kony, wa wut ke Bɛ̈nydït. Piny nɔm ëtënë, acïn kë piɛth tɔ̈ thïn, piny nɔm abï thök, ku thök ben thök, yïn ku ɣɛn, wɔ bï wɔ nhïïm jäl ta. Ye bu la cieŋ kenë Nhialic athɛɛr ku athɛɛr wadä, ka ye bu kakë piny nɔm ëtënë, bu ke cä nuan wɔɔk. Kakë piny nɔm, pälu keek, tɔɔŋ, pälku keek, rɛɛc, pälku rɛɛc, you know, be, acï mɛnhku cï luɔi kërac ke päl. Päl ë kërɛɛc, aye Nhialic de pan nhial aye nhiaar. Ku na ye enemy, ye raan rac, ke yïn läŋ ënɔŋ Nhialic de pan nhial, ku Nhialic de pan nhial, yen ka bï, ë kënë yen ka bï a deal kenë yen, aye lueel an tɔ̈ kenë yïn, acïn kë bï në cin bɛ jath thïn. Kë bï në cin bɛ jath thïn, ku ba lueel ka ba looi riɛɛrdu aliu. Ee këriëëc ëbɛ̈n aba jäl päl Nhialic de pan nhial aya. Ye bɛ̈n ënɔŋ en ë lɔ̈ŋ, ku ye lɔ̈ŋ ku lueel Nhialic, an cï kënë acä yök. Ku ke yïn ëtök yïn ka ŋääth ke yïn ba kony. Ye enemy, you can get rid of the enemy. Alë bï yïn kony wa wut ke Bɛ̈nydït. Ke luel abuk jäl bɛ lööm riɛɛda, ku buk jäl bɛ looi riɛɛda, aliu. Aliu man, ku ka cuk piŋ man adë ke käŋ abï rac. Käŋ abï rac ëkööl ciëën, ku na lɔ käŋ rac, ke cïn raan bï ŋɛk bɛ ya piŋ thok. Acan, ee kë cï bɛ̈n pan nhial. Wɔ bï jäl lɔ ŋadï number 2, ee kë cï bɛ̈n pan nhial, ajɔŋköör number 2. Yen ke kë cuk piŋ tënë aluel ke ye riɛɛr, acan ben ŋadï nyaai piny nɔm. Abï dɔ̈ɔ̈r abï nyaai piny nɔm. Ku yöŋ yen dɔ̈ɔ̈r nyaai piny nɔm, aluel acan bï kɔc röt nɔ̈k. So, thuɔɔu abï dït arëët. Thuɔɔu abï dït arëët ë piny nɔm. Ku na cɔk ke bɛ luel, ku luel ye ŋadï duɔ̈kkë röt näk, ku duɔ̈kkë kënë looi lë, ke cïn raan bɛ jam. Because kënë kë bɔ̈ pan nhial. Ee kë bɔ̈ pan nhial. So kɔc abï röt nɔ̈k, ku kɔc abï thou. Kɔc abï ke röt atɛm. Kɔc abï kɔc kɔ̈k acam. Acan ë luel tënë, käŋ abï cuk rac arëët. Atïŋ. So wë tɔŋ bï rɔt looi, acie tɔŋ cɔk a luel, kɔc abï ke ya thiɔ̈k, raan bï kɔc a thiɔ̈k liu. Piŋku, piŋku aden kɔc bï thou. Aluel Bible ëtënë, wɔ bï lɔ cök dït ë 6. Cök dït ë 6. Aluel ëlë, ana ye cï adöŋ de rou kuek. Kan piŋ län ye pïïr, kan piŋ län ye pïïr de rou në jam, ye bär, wa jɔŋköör dä go bɛ̈n. Ajɔŋköör thieth. So ajɔŋköör rou, ajɔŋköör thieth. Aluel ku raan cï nyuc yekɔ̈u, alë ba luel ku kë cï nyuc në yekɔ̈u, ee cï yen nyiɛɛi de dɔ̈ɔ̈r. Ca tïŋ, dɔ̈ɔ̈r ë ye riɛɛr acan bï dɔ̈ɔ̈r bï nyaai piny nɔm. Bï dɔ̈ɔ̈r bï nyaai piny nɔm. Bï ŋɛ ya nɔ̈k, kɛn tïŋ. Ana cɔk jäl bɛ luel miäk ku luel an yöök mɛnhkɛ̈i ku dun ŋɛ näk ku dun kënë looi ke cï rɔt looi. Raan bï döŋ piny ëbɛ̈n abï tɔ̈ ke cï nɔm liääp. Because ee kë bɔ̈ pan nhial. Acie kë bï mɛnh raan bï lëu riɛɛde. So aluel kɔc abï röt anɔ̈k. Dɔ̈ɔ̈r abï liu. Piny nɔm ëmën ë dɔ̈ɔ̈r atɔ̈. Because Nhialic de pan nhial atɔ̈ man atɔ̈ kenë yïn ku atɔ̈ kenë ɣɛn. Ku yen ke ke yïn peace tïŋ tënë. Kɔc ke Nhialic, aye ke piööc, ku luel apɛl ke rɛɛc. Duɔ̈kkë kɔc kɔ̈k ke nɔ̈k, dun ye lat, dun ye kual, dun ye kör, ye bïn paan mɛnhku ye waa, ku ye kɔc nhiaar, ye Nhialic nhiaar në piɔ̈ndu ëbɛ̈n, ku kek kakë aa looi Kërëthänooi keek. Ku dɔ̈ɔ̈r de Nhialic atɔ̈ tënë manë. Ayen ke ke yïn atïŋ manë ke piny ye quiet. Piny atɔ̈ manë ke cïn ke ka juëc looi röt kä. But na le dɔ̈ɔ̈r jɔr, dɔ̈ɔ̈r ku le jɔr piny nɔm, ke ka cïn kë piɛth bï bɛ tɔ̈. Ŋɛ bï ŋɛ atem röt ëlä. Cɔk a raan cï kɔc atem röt, ke bï kɔc atem röt. Because acïn peace. Nhialic pan nhial yen ke kɔc yen peace. Ku ke ka wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku lë kë röt looi miäk. Ke nyic ku man adäŋ, ke ŋadï rɔt gɔl, ke run ke 7, ke tɔŋ ka, ke tribulation ke, ke riäŋdït aa röt gɔl. Aa röt gɔl. Ana ye raan jam ye kööl ku luel lë dɔ̈ɔ̈r ë nyaai piny nɔm. Manatu, ke yïn ku ɣɛn, ë mafrud bï Nhialic de pan nhial bï wɔ jɔr. Nhialic de pan nhial abï wɔ kɔn jɔr. Abï kanitha abï kɔn nyaai thïn. Cï man ɣɔn cien ŋadï. Cï man ɣɔn cien Lot kenë mïthke, cien ke nyaai, ku jël piny lɔ̈k riɔ̈ɔ̈k. Ku yen ke cɔɔk, you know, Nhialic de pan nhial abï wɔ kɔn nyaai, yen ke cɔɔk ɣɔn dhaman ë Noah. Dhaman ë Noah ɣɔn, ë Noah cï kɔn cä yieth ë riäi kenë paande, ku jäl deŋ jël tueeny. So, ke kakë yen ke cɔɔkda. Nhialic abï wɔ kɔn jɔr, abï wɔ jɔr, ku ka bï wɔ laar pan nhial. Ku wɔk wɔ bï la tɔ̈ kenë yen, agut të ben ye riäŋdït bï thök, riäŋdït bï run 7 ke jɔr. Ana yak piŋ ke luel ala ŋadï ye jɔr, Peace ë jɔr. Ku raan adhiac ke tɔ̈ tënë man atök yïn cï döŋ piny. Ku acïn raan kɔɔr bï döŋ piny. Cïn raan kɔɔr bï döŋ piny. So yen, riäŋ bï bɛ̈n, ee kë bɔ̈ paan nhial. Kɔc abï röt nɔ̈k, kɔc abï ke röt aa tɛm, ku ka cïn raan bï bɛ ya farthing, ye jur, ka ye Jiëŋ, ka ye ŋa, ka ye ŋa, ke kaka abï röt looi. Because acän dɔ̈ɔ̈r ë nyaai piny nɔm. Ku raan ë kë kuath ajɔŋköör ë yen safe. Aluel ke yen them dït arëët. So mana tu yen abï kɔc juëc abï ke nɔ̈k. Kɔc juëc abï thou, kɔc juëc abï thou ë tɔŋ. Na jɔlku bɛ lɔ ajɔŋköör de diäk. Aluel na ye cï adöŋ de diäk kuek. Kan piŋ län ye pïïr de diäk në jam, ye bär, guɔ nyin jɔr. Ka ajɔŋköör col tul, ë kënë man ajɔŋköör col. Ajɔŋköör ɣer wa ë nhiaŋ, ajɔŋköör ë deception, ë kë bï kɔc bï dhom, ku adhuɔm ë kɔc nɔ̈k, ku yen kɔc thou, ku ka cuk ke piŋ nhiaŋ. Ajɔŋköör de rou, aluel abï dɔ̈ɔ̈r bï nyaai piny nɔm, kɔc abï nɔ̈k, ku ke yen safe, ku tɔŋ abï rɔt looi, ku riɛm abï kueer, kɔc abï thou. Ajɔŋköör ë diäk, aluel aya ajɔŋköör col. Ku ajɔŋköör col, aluel kë tɔ̈ në yekɔ̈u, aluel ka muk medhan. You know, kɔc kɔ̈k ke wek aa ŋɛk kuur, ku kɔc kɔ̈k ke wek aa kën tɔ̈ dhaman dɛn ɣɔn tɔ̈ wɔk in the 70s. Kɔc aa la thuk, na lɔɔr thuk, ke medhan aye yök, aye cɔl mezan, cɔc ca tiɛŋ tënë na nɔŋ të bän aŋɛ yök tënë, atom kɔc kɔ̈k wek ŋic, lakin akaar ba nyuɔɔth. Atiɛŋ tënë. Balance. Okay. Aywa, ya, ayïn ala, caca. Tiɛŋ tënë man bï raan ŋɛk tɛ̈. Okay. Ayïn ala, you know, lakin acie kaka ë modern stuff. Lakin ɣɔn thɛɛrë, ayïn ala, you know, ayen, na kɔɔr ba rap ɣɔɔc, na kɔɔr ba kilo ɣɔɔc, ke rap atɛ̈u ke kënë yic kilo. Ku jɔl ŋadï, këdäŋ, medhan kë cï looi adït, jɔl tääu tën, jɔl tääu lɔŋ. Ku yen ke na cï jäl bɛ̈n bei ke balance, ke ke thöŋ tök, acï jäl bɛ̈n ke ke thöŋ tök lë. Kalas ka jɔl luel ayïn ke kënë ë kilo. So yen ajɔŋköör aluel yen ke ke muk kënë. Ku yöŋ yen ë muk, acan abu jäl tïŋ manë ë cɔk. Cɔk, yen ka bï ya following this ŋadï. Ajɔŋköör. Ajɔŋköör col aluel ka muk medan. I mean, mezan, cɔl mezan ë thoŋ Larab. Ku ka cï thoŋden Jiëŋ acï cɔl mezan ya, yen ka piɛth arëët. Luel ka muk mezan ë yecin. Ë ku piɛŋ röl cït kë bɔ̈ bei në kaam de läi ye pïïr ke ŋuan, në jam ye rem ar, akuɔc kënë aca them ba pronounce, lakin aca nuan thoŋ Jiëŋ ca kɔɔr ba cɔl riɛm, ba te rɔ gɔ̈r cï man riɛm. Ye riɛm de rap ë ya denario tök. So ë quart, ë thoŋ Larab ë quart. Yani, let's say dollar. Dollar, 100 dollar. Na tɛm 100 dollar ic arou, ke ka yïn en 50, ka yïn a 50 ku yïn a 50. Të tɛk en 100 dollar ic arou, ka yïn a 50 ku yïn a 50. So kënë ë ya nus, nus. Ë cɔl half, half. Na bɛɛr 50, bɛɛr ba lɔ ku bɛ tek ic arou, ke kënë alɔ ya quarter, ka lɔ ya quart. So yen ë one fourth, ë këdäŋ, Ee këdäŋ, ee quartz. Ye cï thoŋ Jiëŋ acï cɔl riɛm tɛkde ye, yani, pronunciation de tɛkde ca ŋäc kuc. But ee quartz ke ye lueel ya. Aye lueel lë, aye mïth ke ka lueel ke. Ee mïth ke ka lueel keek, ee ŋadï den. So acï lueel lë, ee ku riɛm ke diäk, riɛm ke diäk ke barley, ya denarion 1. Ku duɔ̈n ë miök kënë pïu ka biɛi, duɔ̈n ke riɔ̈k. So, ee meth, ai mïth, ke ka luel keek, so mïth aluel ka bï lɔ nhial arëët. Definitely, yen ke ke luel. Yen ke ke luel Bible. So, na lɔ mïth nhial, or le cien mïth, ke cɔk. Ke cɔk abï bɛ̈n. Cɔk abï bɛ̈n, so, a jɔŋköör, ŋadï, a jɔŋköör, col, ee cɔk ee famine. So, thuɔɔu, kɔc abï röt nɔ̈k tɔŋ, tɔŋ abï juëc, kɔc abï röt nɔ̈k, ben ŋɛɛ a tem röt, ku loi ŋɛɛ këden kɔɔr. You know, ku yïn, abï cien, bï rɔt looi cï kë cïn ganun, bï rɔt looi cï kë cïn lɔ. Ku bɔ̈ jɔŋköör col, ku bɔ̈ cɔk. Jɔŋköör col bï tɔ̈k ë cɔk. So bï cɔk abï kuany cök jɔlkë tïŋda. Aye luel anɔŋ cɔk ëmën, anɔŋ cɔk ëmën. Aba, abï tïŋ. Ala cɔk le bɛ̈n, lanu kë tï abï pan nhial. Abï bɛ̈n pan nhial. So kek aa ye piath. Na yoku ke piŋ, ke wɔ ye riɔ̈ɔ̈c, ku buk dhuk nɔŋ Nhialic. Luelku Yakoba Bɛ̈nydït, Baba, wɔɔk wɔ cï kɔɔr buk tɔ̈ ë ye pïïr, acuk ber ba kɔɔr ë pïïr, wɔ kɔɔr buk bɛ̈n ë nɔŋ yïn. Bär Baba, bär kony wɔɔk, buk bɛ̈n ë nɔŋ yïn wudë, guɔ̈r yïn nɔm piny ku läŋë. Ku Nhialic de paan nhial abï nyuɔ̈th, ku ka bï kony. Abï kony. Man cïn ë lueel ëlë, raan ë bɛ̈n ë nɔŋ en, abï a naŋ pïïr athɛɛr. Acï lɛ̈k wɔɔk, akën looi ke ye këdït. Acï lueel raan ye gam, raan ye gam, acï man cïn wɔ ke piŋ, man ade ke lueel Yecu Kërtho, ë thou në yïn ku ɣɛn. Ago raan ye gam, go cuɔ̈c thou, ku ye naŋ pïïr athɛɛr. Ee kë kɔc cï cä rɛ̈t. Ba Nhialic gam. Na nɔŋ ke wɔ pɛ̈n, buk bɛ̈n ë ciɛɛŋ de Nhialic yic, ke kɔc aa gur ke nhiɔl piny, ku läŋ kɔc. Acan anɔŋ spirits ë kɔc pëën, kɔc pëën cï wɛ̈t ë Nhialic cï bï nyic. Aa kɔc pëën, acan bï wɛ̈t ë Nhialic, cï bï lɔ kɔc nïïm. Ku ke kakë, ke ka muk kɔc wei. Aa muk kɔc wei, but yïn, yïn nɔŋ riɛɛr, cï Yecu Kërtho cï lueel ka ca ke tiaam. Alueel ka ca ke tiaam ke kaka. So the only thing you will do is ba yï nhiɔl guɔ̈r piny, ku thiëc Nhialic. Lueel bär kuɔny ɣɛn. Bär kuɔny ɣɛn. Bär liep nyïn ke piɔ̈ndiɛ̈. Ku cɔk ɣɛn ca piŋ wëlku. Ku cɔk ɣɛn ca bɔ̈ në ciɛɛŋdu yic. Acan yen, acïn dɛ̈ lëu bï bɛ looi ë Yecu Kërtho. Nhialic de paan nhial acïn dɛ̈ lëu bɛ looi. Acï kɔc cï duut cin, ku lueel ladhim ba dhuk nɔŋ en, acï kɔc cï duut cin. Ku ke kɔc, but ee yen choice, ee yen choice. Cï man ɣɔn tɔ̈ Adam kenë Kawa, ɣɔn tɔ̈ ke ŋadï, këdäŋ, Jeneni. Acï lueel ku lueel tim kenë. Tim nyiny de piath ku rɛɛc, alueel duɔ̈kkë jak. Alueel duɔ̈kkë jak. Alueel ku ke tim gɛɛk dït ëbɛ̈n, alueel camkë. Ku alueel kööl ben wek ke ja, ke we bï thou. Acï kɔc yen choice. So Nhialic de paan nhial ye kööl aŋoot ke yïn yï nɔm lääu. Aŋoot ke yïn yï nɔm lääu. Ku ba yï nɔm dhuɔ̈k. So, ago cie thou. Ago cie thou. Ke ka rëër tör. Aa ka ye ke piŋ ë gäm adöt. Ku aa ka ye ke lööm ë gäm adöt. Ka kuɔn ke piny nɔm tënë ke, ayeku ke lööm ke ke yith të cïn e tïŋ. Ba këde tïŋ ke gam, lueel kënë aca tïŋ. Ba këde piŋ yï yic ke lueel ke kënë aca piŋ a yic. You know, en ke të yen wɔ ka kɔ luɔi thïn tënë. Ë pinynhom ëtënë, ee nyin ku yic ku wum, ke ka yïn ke ya cäät. Lueel an cäät kënë aca tïŋ anyin. An cäät kënë aca piŋ ayic. An cäät kënë aca ŋöör awum. An cäät kënë aca thiip athok. Acï thoŋdiɛ̈ acï thiip ku ka ca yök ke wac or apac. But käk paan nhial ayeke looi gäm adöt. Ku gäm adöt yen ke ke nɔŋ ke ɣet kenë kɔc. But na bär nɔŋ Nhialic ka kony yïn. Na bär nɔŋ Nhialic de paan nhial ka kony yïn. Cɔk ka bï kɔc nɔ̈k. Kɔc abï thou. Na näk cɔk kɔc, kɔc ca lɔ̈k abï kɔc ya cam. Abïn raan ya tem röt ku cuk raan cam. Yen ye pïïr kɔɔr mɛnh raan kënë. Aliu acie yen. Pïïr kɔɔrku ee pïïr de Nhialic. Ke ka cï ke yen wɔɔk tënë ye piny nɔm, abï wɔ bɛ la yen kɔ̈k ke piny nɔm jöt. Abï ke la yen wɔ. Acan yen ka nyic kë yeku kɔɔr. Anyic kë yeku kɔɔr Nhialic. Ɣɔn cïn wɔ cak ku tɛ̈ɛ̈u wɔɔk piny nɔm tënë, ë nyic kë kɔɔrku, go ke yen wɔ bɛ̈n. Yen ke cɔɔk piny jöt bï bɛ la cak ku paan nhial jöt, abï wɔ bɛ yen ke kɔɔr keek. Ku na puɔ̈kku kenë Nhialic, acïn pïïr. Ee të töŋ ë ka bïn ya cool thïn, aköölku wakɔ̈u. Many aber, yen ka ben raan a cool thïn aköölku wakɔ̈u. But paan nhial, paan nɔm jöt, ku paan jöt, abïn ya free. Yïn bï ya cath, yïn bï ya ket, yïn bï ya dɔl, yïn bï piɔ̈u ya miɛr, yïn bï naŋ mɛ̈thku, yïn bï naŋ, ku mɛ̈thku abï piath, ku yïn bï naŋ, you know, all of these good things. So piny nɔm tënë, ee Nhialic de paan nhial aye lɛ̈k wɔɔk bäk ke bei thïn. Bäk ke bei thïn. Ku wɔk wɔ ya yak, wɔ nyic adhuɔm. Yen ke kë yan jam, sometimes adhuɔm aya them bän jam arëët. Kë ye cɔl deception aya them bän jam arëët. Jɔŋrac anɔŋ kɔc nyic en, ku anɔŋ kɔc cï ke them, ku anɔŋ kɔc cï ke dhom. Raan ëbɛ̈n, raan ë wëët anɔŋ ke nyic. Akën yï them, ke Nhialic de paan nhial ye dhuɔ̈k lɛɛc. Ye Nhialic de paan nhial ye dhuɔ̈k lɛɛc. Acan ee yïn ca lɔ, ke yïn kënë them. Petero ë them ɣɔn aca tïŋ, Petero bï ya dhiau lɔ bï cïn yic. Ku ke kë cïn Nhialic de paan nhial ë lueel yïn ba kony. Na kën kony ë löny de cien löny cï raan nyic en. So a wut ke Bɛ̈nydït, buku nɔŋ Nhialic. Cïn tëde tɔ̈ pïïr thïn. Lueel Yecu Kërtho, alueel ɣɛn ke dhël, ku ɣɛn ke yiic, ku ɣɛn ke pïïr. Ka cï lueel ka cï raan lɔ nɔŋ Wä, ke kën tëëk nɔŋ ɛn. Ku na Yecu Kërtho ye dhɔ̈l ku lueel ka cie Nhialic, ke të ben mɛnh raan information de paan nhial jäl a yöth thïn aca ber nyic. Të bïn information de paan nhial, ye Nhialic ye lueel dï ku yeŋö lueel dï, të bïn la yöth thïn aca ber nyic. Ku Yecu Kërtho yen ke jam aya. Alueel ɣɛn dhël ku ɣɛn yiic ku ɣɛn ke pïïr. Ku ke wä lɛ̈k cieŋ de paan nhial. Ku ke wä lɛ̈k ka tɔ̈ paan piny. Ku na cu yen gam, ke ye ŋa kë bï jäl la gam? Ye president yen bï la gam? Kɔc ke piny nɔm aya ke tïŋ tënë. Aye ke lueel president yen ka kɛr kɔc, ku yen ka dɔc la gam, ku yen ka dɔc la juiir, ku yen ka dɔc la looi. Ku ke lueel Yecu Kërtho aye ignore. Akɔɔr bï kɔc dhuk, ku bï tïŋ yeŋö kë cï kɔc cä piŋ wël ke Nhialic. Can nɔŋ kë tɔ̈. Nɔŋ kë kɔɔr bï kɔc nɔ̈k, ku anɔŋ kë ɣɛɛt kenë kɔc. Ajöŋköör ciëën, ajöŋköör ŋuan, ajöŋköör rac arëët. Ajöŋköör rac arëët. Aluel ajöŋköör, aluel lɛ na ye cï adöŋ de ŋuan kuek, kan piŋ röl de län ye pïïr de ŋuan në jam, ye bär guɔ nyin jɔr, ka ajöŋköör ŋök tul. Acï thoŋ Jiëŋ acï cɔl ajöŋköör ŋök, ku ka ye Lëŋgëlith, thoŋ Lëŋgëlith kɔ̈k ka ye ke cɔl ajöŋköör ŋök, ku ka ye kɔc kɔ̈k ka ye ke cɔl pale horse. Aluel ku raan cï nyuc në yekɔ̈u, or luelku kë cï nyuc në yekɔ̈u, because ai tiip ka cï nyuc ke kɔ̈th. Aluel ka ye cɔɔl rinke, aluel ka ye cɔɔl thuɔɔu. Ajöŋköör, kë cï nyuc ye ajöŋköör kɔ̈u, aluel rinke aye cɔɔl thuɔɔu. Kɛn ke tïŋ. Aka bï bɛ̈n ëkööl ciëën, aye cɔɔl thuɔɔu. Aluel ku biɔɔth panda atiip ke kɔc cök. Atïŋ, rinke aye cɔɔl thuɔɔu, ku kë biɔth acök, ke lui, ke, yani, ke lɔ, ke loi rɔt, yani, destruction, alɔ ke loi rɔt, alɔ ke loi kärac aleer ke loi ke, ku ke kärɛc ke, alɔ pan atiip kɔc. Aluel aku biɔɔth panda atiip ke kɔc cök. Aku cï yen, aku cï ke yen riɛɛr në biäk de ŋuan de tiɔp. So, ë ye riɛɛr acan bï one fourth de piny nɔm bï nɔ̈k. Biäk de ŋuan, cï man në can ë lueel, cï man në can ë lueel, let's say that, let's say, ŋade, ë telephone. Telephone manë, na tɛɛm ë kɔ̈u rol, ke kënë ë nuth, ku kënë ë nuth. Ku na bɛr ë nuth, bɛr ba la löm, ku bɛr teem ë cï rou. Ke ka jɔl ya ŋuan ku ŋuan. So, cɔl fourth. Manatu ë this much. So, abï të dït abï nɔ̈k. Abï të dït abï nɔ̈k. Let's say that yïn nɔŋ ɣɔ̈k ke buɔɔt. Ku ɣɔ̈k ke buɔɔt, aluelë ke ɣɔ̈k ke buɔɔt, ke bï jäl thïn, or ke bï thou thïn, ai 25. So yen raanë, ë yen, ke kuath ajöŋköörë, abï të dït abï nɔ̈k. Abï të dït abï nɔ̈k. So kë cï jal luel ajöŋköörë, rinke aye cɔl thuɔɔu. So thuɔɔu bï dït arëët. Jɔlkï kɔn tïŋ da, kɔc wën cï kɔn thou, ajöŋköör tueŋ, kɔc bï thou, aa kɔc bï thou spiritually. Aa kɔc bï cï Nhialic rɛɛc, ku ka cïn kɔɔr ke bï piŋ, ku ka ke dhom, ku ka rec. But aluel Nhialic de pan nhial, na dhukï nɔm, ke yïn, na wël piɔ̈u, ke ba rɔt dhuɔ̈k Nhialic, ke ka cïn problem. Ajöŋköör de rou, ajöŋköör cï yen save. Aluel akɔc abï röt nɔ̈k, ku ka cïn, ŋade, ku ke ye riɛɛr, acan ben dɔ̈ɔ̈r bï nyaai piny nɔm. Thou kakë ë thon, jɔl thon rou de cɔk, jël bɛ lɔ. Ku thon de ŋuan, thon de ŋuan, athöŋ kënë ŋade, athöŋ almost to the second one. So aluel rin ke cɔl thuɔɔu. So yen abï kë ŋa, thuɔɔu bï dïr, thuɔɔu bï dïr. Ku ka cie thuɔɔu, ŋadi safe ëtök. Acie thuɔɔu safe ëtök. Aluel thuɔɔu, rin ka ye ke cɔl thuɔɔu, ku ka kuɛny ŋadi cök, pan atïp kɔc cök, pan atïp kɔc ë të yen kɔc cï thou mai thïn. Kɔc cï thou in spirit, because kɔc akën ke guɔ cuar many aber. Many aber abï jäl bɛ̈n ë kööl ciëën. Many aber abï jäl bɛ̈n të len Yecu Kërtho. Të len bɛ̈n, jɔŋrac abï kɔn kuum ë run ke 7. Ku bɔ̈ Yecu Kërtho, ee ke kënë ku ka buk la yöök, abuk yöök ë buŋ nyuɔɔth yiic. Yecu Kërtho abï bɛ̈n, abï tɔŋ abï gam, abï bɛ̈n pinynhom, abï riääk, ku ka bï bɛ̈n, ku ka bï kuum ëtënë pinynhom, ë run bian abut tök, atɔ̈ ye Bible yic, ku ka buk yök të ler wɔ thïn. Abï kuum, bï pinynhom bï kuum ëtënë ë run bian abut tök. Ku ka bï lueel, ku alueel ka bï ya piny jöt, ku paan nhial jöt, acï bï guɔ, ya, because acan ke kärɛc yï loi röt ëtënë, ke yï thuɔɔu, ku yï ŋö, ku yï ŋö, Nhialic paan nhial cï lëu bï rëër thïn. So abï kɔn looi bï ya jöt. Ku kanitha ë jɔt wën, ku kɔc cï thou, cï man ka kɔ̈k tɔ̈ paan atïp kɔc, ku kɔ̈k tɔ̈, you know, cï thou, ku akën thou in Christ. Kɔc cï Yecu Kërtho rɛɛc, abï dhiac piny, abï dhiac piny, acï jɔtkë. Lueel na cï ye Nhialic de paan nhial cï jäl kuum, ake naŋ run bian abut tök. Ke jɔŋrac, jɔŋrac abï tɔ̈ ke mai, ë run bian abut ben Yecu Kërtho ben kuum. Jɔŋrac abï tɔ̈ ke mai, so acïn raan bï bɛ dhom. Adhom kɔc ëmën, ku ka bï kɔc dhom, agut të ben ŋadï thök, agut të ben ye mai. Acie jäl, ka bï jäl bɛ lony të cïn run bian abut thök. Ya ku ber kɔc bɛ bï dhom thaa thiin koor. Kɔc ye diäŋ cï döŋ abï ke bɛ bï dhom. Can ënɔŋ kɔc bï tɔ̈ tɛ̈n, kɔc ë run, ke run bian abut ben Yecu Kërtho ben ke kuum. Aluel ka bï naŋ kɔc tɔ̈ ke pïïr, ku ke kɔc kë, kɔc kɔ̈k abï Yecu gam, kɔc kɔ̈k acï Yecu bï gam. So abï jɔŋrac, abï kɔc bɛ bï dhom, ku na cï kɔc ja dhom, ka luel Yecu Kërtho, luel mac abï ja bɛ̈n paan nhial, ku jël këriëëc ëbɛ̈n jël destroy. Ku tɛ̈n, yen ka ben këriëëc ëbɛ̈n, yen ka ben luk. Ke thaa luk kënë, kɔc rac abï la mɛɛc, ku jël a kɔc piɛth, kɔc kɔ̈k atɔ̈ kenë yen, ke kanitha atɔ̈ kenë yen, ku jël a kɔc kɔ̈k ke be tɔ̈ kenë yen cï ye gam, ye thaa, ku jël a Jews cï jäl bɛ bï gam ye thaa, keek abï jäl, abï bɛ̈n, abï ke resurrect, abï ke bɛ̈ɛ̈i bei, ku kënë aye cɔl jön tueŋ de rɔt. Awa wut ke Bɛ̈nydït kënë adït arëët, aya lɔ ke juak kek alä, aca na la wëët miäk, ë kek ka ke yi ka bï ya easy, ka bï ya easy nɔŋ wɔɔk në piŋ. So yen ëmënë, Ajɔŋköör de ŋuan. Ajɔŋköör ŋuan ë ye riɛɛr bï kɔc nɔ̈k pawɛɛr. Ca tïŋ? A kɔc nɔ̈k pawɛɛr. So, famine abï dïr, kɔc abï cɔk ke nɔ̈k, ku ka bï kɔc nɔ̈k safe, ku ka bï kɔc nɔ̈k ŋadï? Abï kɔc nɔ̈k, ku ka luel, läi rökï, luel ka bɛ̈n abï kɔc bï ya cam. Yen ken, aluel, ku në läi roor ke tiɔm nɔm. So, läi rökï, ayak ke tïŋ ëmënë, aköl kɔ̈k, wäär yen kɔc cath paan ë Jiëŋ, läi alë bï tom tïŋ ku ɣoi yïn ku cïn kë lui. It's not because yïn muk tɔŋ. Acie kë muk yïn tɔŋ. Ku acie kë muk yïn bith. Ku acie kë muk yïn lec. Nhialic de paan nhial, yen ke läi ke, muk kek, amuk ke wei. Acï kɔɔr bï naŋ raan cam ka. Anɔŋ kɔc dhiäŋ ë tom lɔ tɛ̈n ye ke, but aluel aköl ciëën, aluel aläi abï kɔc cam. Cɔk abï kɔc nɔ̈k, ku läi abï kɔc cam, ku kɔc alɔ ma ŋadï, paan atïp kɔc. Ke ka bï thou ye thaa, aka la paan atïp kɔc. A kɔc cï Nhialic rɛɛc. Awut ke Bɛ̈nydït, acïn, aca ke piŋ ke ka ke Nhialic. Ka luel ku yen ke tɔŋ bï rɔt looi kënë, ku tɔŋ, yïn ku ɣɛn, wɔ nɔŋ choice, cu bï tɔ̈ thïn. Wɔ nɔŋ good choice, cu bï tɔ̈ thïn. Ku Nhialic de paan nhial ë luel ke cïn raan ye rɛɛc. Raan ye rɛɛc cie piɔ̈u wël la aliu. Raan ye rɛɛc cie piɔ̈u wël aliu. Acï rɛɛc. Ku raan cï bɛ̈n nɔŋ en cie thiic, acï rɛɛc. Acïn raan ye rɛɛc. Ë thaada ye thaa tɔ̈ wɔ thïn, yïn ku ɣɛn. Ë thaada manë buk bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Ë cɔl time de kanitha. Ku wɔɔk, wɔ mit gup arëët, Nhialic anhiaar wɔɔk. Ë paandɛn ë Junub ë de yok Muslimin. But kën kë tïŋ kë cï Nhialic looi. Acï Nhialic kën wɔɔk cɔl Muslimin, ku yöŋ cïn wɔ bɔ̈ nɔŋ en. Cïn wɔ bɔ̈ nɔŋ Nhialicda Yakoba, man cï wɔ kony. Acï lueel ɣɔn ë buŋ Ithaya, alueel ka nɔŋ kɔc tɔ̈ cieŋ ë kɛm ke wëër, kɔc bɛ̈r, ku ka dɛ̈lden alak. Alueel Junubin ye keek, ku ka ya lueel ka Junubin. Ku lueel ka bï miɔ̈c abï bɛ̈i. Nhialic de paan nhial ë wɔ yiɛ̈n ë piɔ̈u kai në yïn ku ɣɛn. Especially paanda. Paanda acie mafrud bï bɛ yiɛ̈n ëlä, ë ye thaa. Ë thaa mafrud paanda ëmënë, bu Nhialicda bu ya door. Ku bu ya thiëc. Ku bu ya gël. Ku bu ya kony. Bu ya piööny, bï ya luel mïthca, ku yïn wɔ ke kɔɔr keek. Yen ke deŋ ca tueny, yen ke enemy, yen ke ye nyaai, raan atɛɛr yen ke nyaai, yen ke raan atɛɛr ye tiaam. Wɔ Junubin, Nhialic anhiaar wɔɔk, but akɔɔr buk dhuk nɔŋ Nhialic. Akɔɔr buk dhuk nɔŋ Nhialic. Ku bänykuɔ, akɔɔr bï dhuk nɔŋ Nhialic aya. Acan bäny aköl kɔ̈k ku rɛɛckë, ke kɔc piny aa bï rac. Ku na piɛth bɛ̈ny, ke kɔc piny aa bï piɛth. Ke wë thaa, ë thaa lɔ̈ŋ. Ë thaa ben Nhialic lɔ̈ŋ, ku bï Nhialic bï thiic, bï wɔ kony. Can anɔŋ kë loi rɔt paanda manë. Nɔm liääp ë rɔt jɔt arëët paanda. Ku nɔm liääp ë ku cï rɔt jɔt, ke Nhialic ka yen ke rɔt dhuɔ̈r rɔt. Ku bï kɔc, bï piɔ̈n Nhialic bï looi. Acɔk kɔc ja lɔ̈ŋ aköl ku wakɔ̈u, ku cï piɔ̈n Nhialic cï looi. Ë ka cï wɔ kony. Can aluel Nhialic de paan nhial, aluel raan ye wël cï piŋ ku looi keek, ke ye thiic ëbɛ̈n abï ya yiɛ̈n. Yen ke piɔ̈n Nhialic, buk wëlke buk ke ya piŋ ku looi keek, ku ciɛthku thïn. Yen ke piɔ̈n Nhialic. Ku na cɔk ku röt ya nuaan, ka nɔŋ ka kɔɔr ku buk ke solve wël, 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 buk jam, buk jam. Ku cie Nhialic cï dhuk wɔ röt ënɔŋ en. Ee ka cïn ke kony wɔɔk. Ka cïn ke kony wɔɔk. So a wut ke Bɛ̈nydït, ee wɛ̈ɛ̈r yen ke kaar ba bï ciɛɛr kɛn week. Aduɔ̈k ë nueet adök na dhorou. Ku adök ke ŋuan aa ke lieu thok ëmënë, ke ka ka ŋic aa ke lueel ka. Ku ka cä ke piŋ. Ku na yak yök ke adök ke arac, karac abɔ̈. Acïn kë piɛth ber ba tɔ̈. Kë piɛth tɔ̈, ë ba rɔt dhuɔ̈k Nhialic. Ku ba cieŋ rac, buk wɛl wɔ kɔ̈th. Nɔŋ kërɛɛc yen jɔŋ rac yen ke kɔc muɔ̈th nhïïm thïn. Bu wɔ kɔ̈th wɛl ë cieŋ rɛɛc. Ku buk röt aa nhiaar. Ba luɔu bï puɔ̈l. Ku bï man ë röth bï puɔ̈l. Ku bï tëŋ ë yic bï puɔ̈l. Ku bï mandït bï puɔ̈l. Ku miändït yen kɔc miɔl bï puɔ̈l. Bï kɔc dhuk Bible yic. Ku bï Nhialic bï ya piɔ̈ɔ̈ny, ku bï ya leec. Ku buk Nhialic tääu tueŋ në kë yeku kɔɔr ëbɛ̈n. Mal, dunku mal ca riɔ̈k pïïrda kenë Nhialic. Cïn kë bï mal looi. Yecu Kërtho Acï wɛ̈t ka ke cï piɔ̈th miɛt, ake cï piɔ̈thken, ɣɔn cïn ke yakë lɔ tïŋ, gokï piɔ̈th miɛt arëët, ye building dïït cïn thok. Gokï piɔ̈th miɛt ku jälkï daai. Go lueel kënë ka bï thuɔ̈r piny. Yen ke cɔk ke ka yïk ku keek manë. Ka yïk ku keek manë acɔk building yï alɔ bï ɣet nɔ bï lɔ nɔ. Ku cïn Nhialic tɔ̈ kenë wɔɔk ka bï dhiac ke thuur piny. Ë buk bɛ̈n nɔŋ Yecu Kërtho. Luel yak kɔn bɛ̈n nɔŋ en, ku këriëëc ëbɛ̈n abï yiɛ̈n wek. Nhialic abï wɔ yiɛ̈n këriëëc ëbɛ̈n. Këdɛn yeku kɔɔr abï yiɛ̈n wɔ, but kɔn ku bɛ̈n nɔŋ en. Cïman ɣɔn yen wɔ bɛ̈n ku yökë piny nɔm ke cï yiɛ̈n yic këriëëc ëbɛ̈n. Yen ke cɔk na bär nɔŋë, ë ka bï yiɛ̈n kë kɔɔr piɔ̈ndu. So wa wut ke Bɛ̈nydït, an cï bï la tueŋ, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë. Piny nɔm abï thök. Nhialic de paan nhial abï pinyde abï dhuk nɔm. Abï jɔŋrac abï cou. Kɔc rɛɛc cath kenë jɔŋrac abï ke cou. Ku ka bï piny nɔm abï dhuɔ̈k. Abï lööm aya dönyde. Ku yen ke kë bï rɔt looi manë. Ë bï jäl bɛ̈n na, ë bï rɔt gɔl 1 year from now, ke yen ka nyic en Nhialic. Ë bï rɔt gɔl 2 years from now, ke yen ka nyic en. But aluel buk ya tɔ̈ ke wɔ cï röt juiir. Yïn ku ɛn buk ya tɔ̈ ke wɔ cï röt juiir. Yen ke kë kɔɔr Nhialic. Na tɔ̈ ke yïn cï rɔt juiir, ke ka bï bɛ̈n ku yöök yïn, yïn cï rɔt juiir ku jɔr yïn. Ku acïn thaa, na cï kɔc jɔr miäk, ke ka cïn thaa bïn bɛ jam ku luel ba rɔt bɛ juiir, ke yïn bï döŋ ë riɛŋ dïït yic. Riɛŋ dïïtë, ku yïn ba kärac aba ke tïŋ. Ku na luel ca kärac tïŋ, man ka cïn ka ca ke tïŋ. Kärac aba ke tïŋ. But you don't have to. You don't have to. Na bär nɔŋ Nhialic, ka ke bɛ̈n acïn kë tïŋ keek. So wa wut ke Bɛ̈nydït, an cï bï la tueŋ, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë, kënë yen ke kaar ba bï share kenë wek. Cï Nhialic de paan nhial cï lueel ka ke buk ke nyic. Cï lueel buŋ nyuɔɔth, lueel thithiëëi ënɔŋ raan ye kueen. Ku thithiëëi ënɔŋ raan ke wël ke piŋ, ku muk keek. Ke ka ca ke ya kueen ke, bɛ̈r ke, ke bɛ la dhuɔ̈k piny. Bɛ̈r ke la dhuɔ̈k piny, ku dun be tiit ke cït 5, 6 days, ku luel ka ba bɛ kueen. No, lɔɔr ku kueen ku tïŋ. Can luel Nhialic de paan nhial ba nyic ku ba nyic. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë de rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Gur ku wɔ nhïïm piny lɛ̈ŋku. Yakoba, alɛɛc ka dhuk yïn Baba në ye thaa ca yiɛ̈n wɔɔk, dhaman ca yiɛ̈n wɔɔk Baba, ben wɔ wɛ̈tdu, ben wɔ ke ciɛɛr yïn Nhialic pïïr. Ee yïn ka be jäl cuɔm na wut ku piɔ̈ɔ̈th, ku yïn ka be cuɔm a piɔ̈u Baba. Wël ku aa wël ke pïïr, aa wël kɔc kony. Ee ke yïn yïtök, yïn ka bï wɔ kony keek Baba. Wɔ läŋ në kɔc ŋoot rökï yïn Yakoba Bɛ̈nydït, yïn thiëc ku Baba. Ka yï piɔ̈u në keek ku bɛ̈i keek në biöŋ rec. Ku ka yï piɔ̈u në wɔɔk wɔdhie buk ke wëlkun ke buk ke ya piɛŋ, buk ke ya dör, ku buk ya cath thïn, buk ke ya piŋ ku buk ya cath thïn. Ku yïn buk dhuɔ̈k alɛɛc athɛɛr ku athɛɛr wadä. Amen. Thank you, awut ke Bɛ̈nydït, wɔ bï ja kɔ̈ɔ̈c ëtënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen.